Thavai um bung 5-na. Zangchalamte in a lam kual dup dup ua, khawmu khawchang a helo uh ahi. Zan khawvâk kei in hunte chu a mang ua, kuama zukham buai ah kina leh kihosia a um pua. A nu chun Thangnunte unaucha haw chu a kokhawm a, thuvaithâkna chu zia gual hin a nei kit hi. Bawite, malai ah khan la pa ziakin u leh nau inle ei zuan a, nêk leh châk lam inle kuama la eng pua a. Tu'hin vang la pa um talo ahi ziakin, kei leh la ute nupa'n bep in ka hun chop ding uh la hi tau a. La lekha simnau in ha pan in hung pang unla, la gual khat uh hung dem zo ngei dingin ka hun ha suan la hiu. Kinepna thak tak tawh in lam hun zuan kit dingin ka hun chial la hiu. Kikhenna kawlni chu a hung suak ta. Thangnunte unaucha thum chu a pau khul ah chun a va chiau a, pâkcha khivui a va koi chiat ua, a zaw in khawsak khaw lam chu zuan in Sialkal khua chu a nusia tau. Khuanghau chun a naute chu a va thak a, a pa a zawnna munteu a mu ma lam ua, mitthi tam tak seng in khawsak khua chu a tung kit tau ahi. Kimutuana kipâk um. Lungzin buaina kâl ah a la ding zing Siamkimi beidong tak ah Sialkal khaw lam thil zing chun, naupangte kiho git tapat in Thangnunte unaucha thum in a genkhâknau chu a vak hia, halhuai hileh kilawm in a um a. Naupang haw chu a va hawl leh la kuama a va mu pua. Khua chun la thim lam a manaw deu deu ta. Kinepna thak ding bangma mu zo diak lo in, insung lam ah chun a chia lût tai. Siamkimi chu Panthang dawkan lam ah chun lusûn gual in a kichu. Thangnun hung kikhu git chu insak lam ah pat ah chun a vak hiat a, a halhuai a, kem chu a hung kichun gi chet chet a. Ziaphat ah chun a ngaituana beidon um zosia chu hemil in, a hepi hi ngei ding ah a ginchâk ziak in, kot hung kikiu chu thanuam tak in a va hon ngal a. A hinna kikoppi ngei chu tawh kimaitua in a kitutua mai tau ahi. A zaw in Panthang lam zuan in a kitungkhawm ua, thingpite dawnkhawm in a holim ua. Siamkimi chun, U Nun, bang gual gual in la hung khawsa nau em? I pa'n chu bangtidan ah ei beisan ziang ahi a hem? ti in a dong a. Thangnun chu a pa thi dan leh a khawsak danteu a gen a, hun chu nuam tak a mang in a holim to zel ua. Siamkimi chun a hepi ngainat ma ma ahi dante hiatsak in, zan thavâk nuai a lunglen dante a hung gen phat in, a nuk a hung bawk a, a hung kinuk dip dip ta. Thangnun liangko chu nêlcha in, Kei vang U Nun, thina'n ei khenlo ngal leh vang ka hinna hin nang hun khen zo ta pua'n a, ti'n a gen a. Thangnun chu Siamkimi phei chung ah chun a vak kingam phei a, Ka hinna hi nang in kol ta'n, Kimi, ti in a hinna chu a kolsak tai. Chawmkhat zaw ah chun Thangnun chu chia dingin a kisa ta. Siamkimi chun, Chawmkhat bêk chule ei umpi theina lai lo ding la hi a hem? ti in, ngainatna mittui pawt vang hial in ti tak tak in a thona lai a. Himaleh, Thangnun chun, Ei hethiam ta'n, zan hin chia dingin ei sawl tai, nang le lum ta'n, zan in a hun sawl tai, chawldam dingin chia ta'ng ka, ti in a khut uh kitutua zing in, kikhel a tak in zan thavai um ah chun a kikhen tau. Zangza thi a pat chun Sialkal khua nungâk tangval nupi upate chu gâlmuang in a um ta puau a, pawsal hat deu deute chun gâlgûk in a kuan ua, numei lo kuan ding le daipam a pawt ding phot chu pawsal hangsan leh hat deu deute chun meithal pua'n a zui sek ua. Zia gual ma chun pawi gâlgûkte chule tha ding mat ding hawl in a vâk zing ua, kuama lungmuang in a um talo uh ahi. Sialkal khua a pat pawsal hat tak tak gâlgûk a chia pawsal pangate chun gam tumeng, gam mang lak ah a um a, a hung nau ah chun thil git khat chu a hung hiau a, a ngai ua leh a thip chot ziang tau a. Chawmkhat zaw ah chun pawsal pani mêlhoi deu hi tukcha sawm cheicha leh chemcha ah kithuam chu a hung pawtdok ua, a ma-âng lam ua chun a chia tau a. Pawsal pangate chun, Banglaw ding i hi tau em? ti in a kidongtua ua. A lawi upa pau chun, A bang hileh delpha phot hitiu in, la meithalteu kha kausan koi chiat unla, keima'n a umnau leh a khawmin uh va dong phot ing ka tin, tuibûk hung mumsak ka tin, tak chuleh ka mit in hung ho nang ka, ti'n a lu chu i lâk ding bep uh ahi, tia a vaihawm piak zaw in a del zui ta. Pawi gâlgûkte chun mi husa git chu a he tau a, Tuni hin chu gâl kiman ngei ding ahi, ti in a kipâk gu thim ten ua. A kimutua phat ua chun pawsal hat tak tak mi panga meithal chawi chiat ahi phat un a bei uh a dong ta. Thina lo chu tuni hin i mabâk uh bangma a um ta puai, ti in malai a hinkhuateu geldok in launa'n a dim tau ahi. Pawsal pangate chun thudotna nei dingin lampi a pat ah chun a pui tau a. Lawmte, nang uh khoi tak ah um la hiu em? A bang hileh la phawteu, la cheichateu leh la chemjamteu chu koitha phot tiam un, ti in thu a piau a. A zaw ah chun a gen kit a, Zangza kha la he khau em? A chanchin hiatkhâk la nei uh em? ti in a dong zel ua. Amau chun le ip bangma neilo hial in a hetkhâk danteu chu kim tak in a gen ua. Zangza lu-aina mun chu Phalam khua ahi. Kei uh le zia mun ah chu chêng ka hiu, ti in a dawnhu a. Pawsal pangate lak ah a lawi upa pau chu a hung dingdok a, La holimnau le la thau chawl ta'n tin, zia tuibûk hi muam tau in, ti in tuibûk chu a pia. A lawi dangte chun meithal keusa'n a hun zuan phei ua, Tuni ah hin la hinnau hi bei ding ahi tai. A ziak chu nang un Zangza chung ah diklo tak ah khut la la thâk ziak un, tuni hin nang uh hinna le lâk hi ding ahi. La gen nop uh a um leh gen un, ti'n thu a piau a. Amau chun kituak tak in hiti hin a hun gen ua, Pute haw, zia gual tabang ah kithatuana hi a tun kit tâk lona dingin ka miteu kiang in kilulâk hun ching ta kiu hen, ti hin ei hun genpiak tau in aw, ti thu a gen zaw ah chun a mit ua pat in mitthi chu a hung pawt tha zung zung ziang ta. Kinepna ding um talo, beidonna meipi zing gual in meithal ging in tual ah chun a kisep phûk gel tau. Tichun a lu chu a tanpiak gel ua, Sialkal khaw lam ah chun a chiapi tau. Pawsal pangate chu Sialkal khawmual lamlet tâng sâng a tung tau a. Ziaphat ah chun hanla a sau a, meithal a kâp ua, khawsung ah nungâk tangval leh nupi upa zosia chu khawmual lam chu a del phei sau sau tau a. Nungâk haw leh nupi haw chun tukpâk chawi in khawmual lam chu a zuan phei ua, upa haw chun dâkpi sai in a del ua. Zia gual ah chun kilamtuana thupi tak chu khawmual lam ah chun a nei tau ahi. Zia thu ziak ah chun Sialkal khua chu a thum zung zung ta mai a, a gâl lulâkteu chu hausapu in ah chun a tut ua. A jan ah chun hausapu in ah chun zu a puakhawm ua, kivaitutna zu chu a nekhawm tau. Jan ah chun tunung leh a khawsak dan ding uh leh a toi dan dingteu genkhawm in khawmu khawchang helo in a um tau ahi. Phalam mimang thu khawsak khua a tunna. Phalam gam lam ah pawsal pani a mang hi ti thu chu gam tin in a kithang veng vung ziang ta. Khawsak khua um Siamkimi kiang chule zia thuthang chu a la tung ta. Pawsal panite lak ah pakhat chu Siamkimi paneu a la hi. Siamkimi chun a sûn nasa ma ma a, Thangnun inle a sûnpi ma ma kit ahi. Lungngai buaina kâl ah a din lai un, Siamkimi leh Thangnun kilungsiatna chu a pung deu deu a, hun chawm khat zaw in, chanchin kipâk um hileh kilawm tak chu Thangnun chun a hun mu. Zia lekhathot chu a u Khuanghau in Sialkal khua a pat a hun thot ahi. Ka nau ngai um tak, Thangnun, la kiang ah in lam chanchin hun gen thei ding ah hun pha ka nei ziak in ka kipâk hi. Tulai ah hin bangti ti in la khawsa sek nau em? La school kainau a nuam zel na em? Kei uh in lam chanchin hile i pa bei zaw ah tangvalte kitiamna dungzui in i pa phuba chu lâk ahi ta. Luangni luchang a hung pua a, hausapu in ka tut ua. Ziate chun a thi masang un i pa a bawl dan zosiau kim tak in a gen dim dem ua, a lu aina mun le Phalam khua ahi dan a gen ua. Keima mimal in vok khat in ka la vaitut ah, kipâk thu ka genpi hi. Zia thu hi nang inle a la he lechin kipâk ngei inla ti ka hun ginchâk ziak in la kiang in ka hun gen ahi. Zia thu ah hin nang le la hung pilvan ma ma ngai ding ahi. Zia thu hin gam tin mun tin ah a kithan tâk ziak in, amauhaw chu eihaw sâng ah gâl hât zaw ahiu ti hun hemil kin. Chan hin chawl phot ta'ng ka. La lekha simnau ah ha pan in hung pang un. Dam in chibai leh mangpha. Keima la u, la lungsiat Khuanghau, Sialkal khua. Zia lekhathot hi Thangnun mu dingin a thot tai. Thangnun chun a u Khuanghau lekhathot chu a sim a, a pa phuba chu lâk ahi tai ti chu a he ta. A pa phuba chu lâk hita maleh, a hepi ma ma Siamkimi pa thi thu chun a kipâkna chu lungngaina'n a sâng zaw tai. Ni khat chu Siamkimi chun a paneu chu bangti gual ah a hinna bei ziang ahi diam ti ngaitua in lungngai tak kawm in a gel a, a kichu. Thangnun chun a hepi ma ma Siamkimi lungngai tak ah um chu henêm dingin a in lam uh chu a zuan phei a. Siamkimi chu khawdang ngamlo in a kun zing a, Thangnun inle a zuan phei a, a mai a hum piak ta. Siamkimi chun, Lungsiat in ei tha in, ti kawm in a khut chu phel a gu, maleh a phel zo diak pua. Ziaphat ah chun Siamkimi chun, La hum nop chan chan ei hum in, khawk ka sa puai, ti in kiphal tak in a kipedok ta. Thangnun chun a tha tai. Siamkimi chun, U Nun, nang la hi ka he tho nai, la nop chan lei hum ding ah hung kipedok ka hi, a tia. Thangnun chun, Ken le ka hepi lo chu hepite dai in ka dai ngai puai, ti in a kiang ah kitung in a holim tau ahi. Siamkimi chun a paneu thi thu ah a lungngai thu chu Thangnun kiang ah chun beidong leh thase tak in a gen a. A paneu in a khawtua dante a ngaitua in Siamkimi chu a mitthi a hung pawt zung zung sek a. Thangnun inle a hepi lungngai leh beidong ah um chu henêm guan, Siamkimi, khuti lawm lawm ah chun lungngai da in, nang leh kei le thina thânko tâng ah ding zing i hi. A chia masate chu mi vangpha ahiu hi. Zia khawvel gentheina pêl ah leng ding ahi tâk ziak un, mi en umte ahi zaw tau ahi, a tia. Siamkimi chun, Hi e, U Nun, nang leh kei le khatvei chu thina ma-âng ah chun pûk tei ding i hi. Maleh ka pa ahile chu mi khut lum ah a hinna chan ahi ziakin pawna lo theilo ka hi zawi. Chuleh kei ei lungsiat diak pen leh ei khawtua pen ahi ziakin ka pawna diak ahi. Ahinla, ka kiang ah nang um la hi ti ka ngaitua phat tak leh ka tha a muang sek a, ka lungngaina zosia chu lâkmang gual in ka he, nuam ka sa ma ma sek hi, a tia. Thangnun chun, Kimi, la kam thiamna aw nêm tak ziak ah chun kipâk um ka sa ahi. A bang hitaleh an nêk hun le ahi ta, nang le an nen chia'n la, kei le chia ta'ng ka, ti in a kikhen tau. Thangnun chu a umna in ah chun a kingaitua a, a pa thattute phuba chu lâk ahi tai ti thu chu a ngaitua in a kipâk ma ma a. Himaleh, Siamkimi paneu chu hi ngei ding ah a ginchâk ziak ah chun a kipâkna chu a buting zo lo ahi. Jan ah chun a kilunggel a, a pa thi dante leh thil um dante ngaitua in, imu theilo khop in kigelna'n a mang zo phial sek hi. Ama leh ama kilungkham hial in a um a. Bangtik ah le ka la mu khâk ngailo ziak gual lawm lawm ah ka hepi zing tâk chu, ti in a kingaitua a. Lungsiatna hi khoi ah hung kipan ah, khoi ah tawp ding ahi diam ti ngaitua in, jan hun chu a mang zo tai. Lungngaina lekhathot. Zingkâl ma tak in Siamkimi chu a tho a, a sep leh bawl ding zosia chu a bawl zaw in, school kai dingin kisuthiang ah a um lai in, mikhual khat hi a hung lût a, Zia in hi Siamkimi umna in chu ahi em? ti in a hun dong a. Siamkimi chun, I ahi, bang thu ahi em? ti in a la dawng kit a. Mikhual chun, A lekhathot ding ka pua, ka pe nuam ah ahi, a ti leh piak a thua a. Mikhual chu a pawt kawm ta. Siamkimi chun, Bang lekhathot ahi dia aw? ti in kin tak in a phel a. A ginchâk dan in chu a paneu thi thu hi ngei dingin a gingcha, lekhathot chu a sim pan ta. Ka kinepna pen ka chanu Siamkimi, dam tak ah la lekha zilna la sut chop to zel thei ding chu ka hun gingcha, ka kipâk ahi. Kei leh la nu leh la naute le nang vang leh Pathian vang in leh panpina jâl in ka dam zel nau. Bawinu, tuni la kiang in kei leh la nu'n zia thu hi ka hun gen nuam uh ahi. Gâlthang thu ka hiat dan un dawngma nei in ka hiau a, ahinla, kei tawh la nu'n vang ka taksang puau hi. La la nei khâk ahi tâk leh la kipâk um ma ma hintin, ahinla, la la nei khâk thut ahi chun zia thu hi hun he zing in aw bawinu. Tangval mêlhoi tak leh lekha thiam tak, Doctor Khuanglun â dingin kei leh la nu'n ka hun pedok tau a, nang le ama â ding ah ginum tak ah la hung um ah, la nu leh pate hi lei mualphosak ding chu ka hun gingcha pua. Hun lemchâng tak leh Doctor Khuanglun chu hun sawl ding ka hiu. Tulai tak in ama chu Rangoon Civil Hospital ah sêm lai ahi. Nang le zia thu ziak ah hin la kipâk ngei ka hun gingcha. Chuleh kei leh la nu thu le la mat ngei ka hun gingcha ahi. Gen ding tampi nusia in chan hin chai phot ta'ng ka, damna chibai leh mangpha ka hun piau. Keima la pa Mangsuan. Zia lekhathot chu Siamkimi chun a mu phat in a sim ngal a, a lekhathot thute chu tawh a la ngaidan chu sûn leh jan in a kikhe ta. Ama ginchâk dan ah chun a paneu thi thu hi ngei dingin a gingcha. A ginchâk lo lam tak a pa chun a hun gen ziak ah chun, school kai ding ah kisa zo sa hita maleh, a gilna hileh kilawm gual in thakhat in lupna chung lam sena'n a kinei ta. Tawilo hial ah hun dan khat vêl a um nung in a thodok a, hiti hin a hun gen tai. Khawvel hi bangtin mang ding ka hi ta em? Ei hepitu leh ei hingtu ka nu leh pate thumat chu la ka nuam ma ma ngal a, himaleh, ka hepina chu la mi kiang in ka la pedok ta. Ka lungsiatna ka piakdawsa chu nung lâk kit thei la ka hi ta pua. Keima la mi pakhat kiang â ding ah piang ka hi ngal a, ti in a lekhathot chu en zing in, ka nu leh ka pa'n bangtup nei ah zia gual thu hi a hun gen ziang uh ahi ta dia aw? Doctor Khuanglun chu lah ka la mu khâk nailo ahi. Bang a ti zia gual thu hi hung kigen ziang ahi diam? ti school pel hun tiang hial chu lunggel in a um a, kipâkna ding leh nopna ding chu a geldok ta ngai him him puai. Himaleh, Thangnun a geldaw phot tâk leh kipâkna'n hun a mang sek hi. Siamkimi school kailo ah a um ziang chu a lawite'n lamdang a sau a, a damlo khat hi dingin a gingchau a, a kidawptua so so ua. Mi khat chun school kai ding ah a hung kisa, a hung pawtdaw ding kuan in mi khat a lût a, bang hem a chawi kha a pia hileh kilawm in ka mu. Zia khêl chu in mai lam ah hung pawt kit ta puai, ti in a hun gen a. Zia thu chun Thangnun lungthim chu a natsak ma ma a, thudik hiat chian nuam in a kan vêl vêl ahi. Vaiphei tawng sua.